Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuv Nkauj Xwm Vaj yuav los coj nej sawv daws nrog kuv peb mus hlab mij noj ua ke na. Ces kuv ho yuav los hlab cov mij no, kuv yuav los hlab cov mij ntawm no. Cov ntawm no ces lawv hais tias yog mij Kaus Lim no na, ces kuv kuj tsis tau paub thiab tsis tau noj dua thiab ces hnub no kuv Nkauj Xwm Vaj thiaj xav hais tias yuav los coj nej nrog kuv mus hlab cov mij ntawm no rau peb sawv daws noj thiab peb yuav mus saj seb nws ho yuav qab npaum li cas no. Lawv tias qab qab thiab ntsim ntsim kawg li no, ces yuav los muab cov mij ntawm no sim hlab noj seb nws ho yuav qab npaum li cas na. Tom qab kuv twb muab tho, kuv muab tho lawm tab sis kuv thiaj tsis tau thaij nej saib, kuv twb muab sim dua na, kuv muab dua li no, kuv muab dua li no saib lawm os. Kuv yuav los coj nej nrog kuv Nkauj Xwm Vaj peb mus hlab cov mij ntawm no noj ua ke na. Yuav mus saj seb nws ho yuav qab npaum li cas thiab os. Ces los nrog kuv peb hlab ua ke na. Kuv yuav los muab tho, cov mij ces zoo li no, los muab tho coj peb hlab. Yuav los muab tho coj mus hlab na. Kuv muab tig rov qab os. No thiaj li yog yom. Ces yuav muab tho na, muab tho tso hauv lub thaj hauv no ces mam li coj mus hlab rau tom lauj kaub na. Muab tes tau na, tes tau li no lawm ces kuv yuav coj mus hlab xwb os. Coj pem hau hauv lauj kaub kom siav tso na. Kuv lauj kaub dej npau npau ces kuv yuav muab cov mij ntawm no tso rau na. Muab hau li no rau hauv lauj kaub xwb os. Tso kiag kom tas rau hauv seb zoo cas. Kuv cov dej tsawg zog, dej tsawg zog ces tsis puv tsis txaus na. Ces kuv kav liam kuv muab ua no ib pliag seb li cas. Hlab tau na, hlab tau ces yuav los muab cov kua txob txuj lom ntawm no hliv rau na. Yuav los muab cov kua txob no hliv rau, hliv rau ces mam li muab do kom qab qab ces peb mam li noj na, peb mam li noj rau, peb mam li noj es nej los peb noj ua ke na. Los peb sawv daws noj ua ke os, yuav saj cov ntawm no seb yuav qab npaum li cas na, saj cov mij ntawm no seb ho yuav qab thiab yuav ntsim npaum li cas na. Hnov lawv cav cav kawg nkaus li, ces yuav los saj seb ho yuav qab npaum cas na. Ces nej los peb noj ua ke os. Tau ces peb yuav los noj na. Kuv tus niam laus thiab kuv niam thiab tus xeeb ntxwv thiab kuv tus nus thiab na. Ces peb yuav los noj na, yuav los noj cov mij mas maj ntawm no, cov mij Kaus Lim mij mas maj. Hlab tau zoo li no xwb os, noj ntxuag nrog ib co dib thiab na, ib co dib thiab, hlab ib co zaub thiab. Ab npaim. Peb noj mij maj na. Los peb, nws mas nws ua haib tshaj plaws, nej puas pom kuv tus ab npaim os? Nws mas haib tiag tiag. Ntsia lawm tim pab, ntsia lawm tim ab xwb pab, ua zoo zoo. Los peb noj ua ke na, los peb noj ua ke os cov phooj ywg sawv daws. Yuav noj seb yuav qab npaum cas na, los peb noj ua ke. Qab tiag tiag. Cas nws tsis tshua liab na, cov mas nkaus liab ces. Lam laib muag zog xwb ne. Tsis qab ntsev los? Kuv txoj qhuav, txoj qhuav muaj kawg nyob hauv. Tsis yog peb tsis txawj yuav los? Yuav laib hnab tsis qab los los yog cas? Qab kawg plaws li os. Qab kawg li los? Qab tiag tiag, qab li qab noj ntsis ntsis xwb. Tsis tau noj dua, thawj thawj zaug nyuam qhuav noj mas qab tiag tiag. Thawj zaug nyuam qhuav noj xwb mas qab tiag tiag, Hmoob npab noob tsis tau noj dua. Qab tshaj plaws, qab tiag tiag. Ces kuv ho yuav mus noj na. Qab tshaj plaws, qab tiag tiag. Los na, los peb noj ua ke os. Los saj seb qab mus li cas na. Tsaus. Saj, qab tiag tiag. Los na. Yuav noj kiag koj loj loj no seb yuav qab npaum li cas na. Yog nkaus muaj zog yom. Muaj nkaus noj, noj zog koj dim. Koj xaiv lub twg los kuv noj. Ab npaim noj mas. Kuv ruam ruam kuv tsis paub, paub paub kawg. Noj dib na. Phob tsau. Ntsim heev li. Noj quaj, noj quaj. Ntsim tiag tiag li. Ntsim tiag tiag los qab tiag tiag li thiab. Qab tiag tiag. Noj me mos maj qab tiag tiag. Noj dib tsis ntsim. Noj dib no ntsim ntsim li os. Noj dib tsis noj dib ntsim ces lawv quaj quaj. Dib xwb thiaj pab tau. Noj cov no ntsim ces noj dib rau. Nyiam ntsis mas tod. Tej zaum ntshe kuv muab hlab laib muag zog nws thiaj li tsis tshua liab. Rau yog kuv txob thiaj tsis tshua liab los yog cas. Tab sis kuv ntse zoo nkaus tsis liab. Noj tsis tau li os. Qab mos dhau, qab kua dis dhau. Qab kua dis dhau noj tsis tau li os. Koj me koj noj ntxiv los. Qaub ncaug siv kiag ib kag. Qaub ncaug siv kiag ib kag. Qab mus no. Qab tiag tiag. Koj qaub ncaug siv lawm mas yog. Xa kuv tus ntxhais qaub ncaug siv kiag ib kag mas lawv thaij pom kag no mas lawv mas xav luag kawg. Xiam qhov lawv tsis pom ne yom. Nyob nrad nyob qab pom lawm. Tau. Tsis noj los? Noj. Tsis noj na. Koj tsis au los? Kuv ntsim tsis pom khawv li yom. Puas yog? Tsis ntsim heev. Tsis ntsim heev thiab tab sis tej mas yog txhob muab hlab muag muag mas tej zaum yeej yuav qab zog thiab. Thawj thawj zaug xwb ces ua tsis tau qab. Tsis tau paub hlab. Hlab sai sai los zoo nkaus li tawv tawv thiab. Ces thiaj yuav muab hlab kom muag, hlab kom muag mam noj. Txais nkawd txaj. Ces ho muab hlab tau tawg paj zog lawm thiab. Ua dua ces cov txawj ua li ces thiaj hlab laib cov tawg paj no. Nej cov hlab hlab nej muaj paub los ho sau ntawv tuaj qhia thiab na. No yog thawj zaug tsis tau txawj hlab thiab ces hlab tau tsis tau tawg tawg paj thiab ces hlab tau tsis zoo nkaus tsis tshua qab heev. Tsis tau luag ne, tsis tau luag. Ub, cas kuv tsis nco qab tseg ib txog no rau kuv tus ntxhais na. Laj xias. Tsis xias. Pom khawv lawm, tsau no. Tsau ob tug no. Ib mus phiab. Lawv tsum tag li hlab tau ib mus phiab no sis lawv noj lawm ces ntsim dhau, ntsim dhau lawv noj tsis tau ces. Ces ob tug no tau li no. Yog txhob tawg paj li no mas tau lawv noj tau thiab, tsis tawg paj zog ces noj tsis tau. Noj dib ntxiv thiaj tsis ntsim. Ab mos yog lab tus yij laug tshiab ntawd. Saj seb. Zaum mas, zaum thaij nam mas. Thaij nam zaum mas. Yij laug tshiab xwb. Kuv txiv na, yuav saj seb qab li cas na. Puas qab? Qab kawg los? Qab tiag tiag no. Cov no ces Suav cov. Qab dua mij cov no. Qab dua mij tab sis tsuas yog tias ntsim ntsim na. Noj, tsis noj. Noj tiag. Yeej ntsim khua thiab, tsis kawm thiab. Li no nkaus qab zib xwb. Li no nkaus qab zib xwb. Nqa kiab sab kaum, kiab rau, kiab mus tso zis pas. Cov no ntses ntses. Tso zis thiab no. Ntxuav tes los uas muab koj no. Kuv muab koj no. Kuv muab kuv ntsis si lawm. Qab tiag. Noj ntxiv los? Los? Tsis noj lawm. Kuv ntsis si lawm xwb puas yog? Ua tsaug tag nrho rau kuv cov phooj ywg sawv daws na, uas hnub no nej caum caum los saib kuv Nkauj Xwb Vaj thiab os. Hnub no ces kuv Nkauj Xwb Vaj thaij li no rau nej saib lawm xwb na. Es peb noj me ntsis ntsis thiab ces kuv los thaij peb li no rau nej saib xwb os, lwm zaus mam thaij rau nej saib dua na. Peb mam sib ntsib dua os. Ua tsaug tag nrho rau nej sawv daws na, thov nej pab txhawb nqa kuv Nkauj Xwb Vaj thiab os.